Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apinwar, Richard Paulo Giao and Ricardo Giao, Yoli Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Joy Gonzalez, Christopher Dugo, Harold Dugo, Melvin Lagman, Noli Lagman, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Ruben Angeles, Nedi Macalino, Jerry and Simon Nathan, Ashley and Le Gonzalez, Ket Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and G Carrion, Hangel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Jason and Jane Dabu Narido, birthday, Ana Daniel Santiago, Joseph Inco, safety travel, J. Christensen Ocampo, para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Erelan Claire Sikat, Nina Arain Sebastian, Niel Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan De Guangomo, Mike Melody, Gabriel and Michang Liu Yang, Devi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa, Mary Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Vista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Beneric Layog, Virginia Manugid, Martin and Jim Palo, Maria Fatima Castro, RJ M. Sherila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Van and Mylene Vitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Jane and Janice Benmudo, Amelia Soriano, Apolis and Pitch Ocampo, Al and Lisel Bitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Rena Pardo, Nelson Jr. and Con Parbo, Eileen Sanchez, Joselito Sanchez, Raldo Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, John Alfred, April Aliana, Mary Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Hasmin Minaves, TJ Castro, Patrick Miguel Vista, Larvey and Myrin Lumano, Army and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jay Carrion, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Ignacio, Rica, and Inigo Ortegas, Sazer Lesi and Tiabs Ortegas, Rosario and Alberto Montela, Jose Luis Ivet, Jose Ramon, Emilia and Joaquin Montela, Wak and Maricar Tensay, Amaya, Diego, Natalia and Mateo Tinsay, Joy and Marivic Gutierrez, Sebastian Gutierrez. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tunggul, John Edward Mariano, Miguela David Marites Sebastian, Terry Davis, Marsing Lagman, Jane Lagman, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Joshua Pasal Parbo, Rina Kayanan, Yoli Malesiki, Romeo Lasco, Lucia Flores, Marieta Rogelio Vila, Raquel Rogelio Roman, Raji Eric Alberto Santa Rufina, Charles Gonzalez, Ines Gosum, Norma Quinco, Jerome McDonald, Francis Lasco, Cesar Visconcio, Elisa Canlas, Angelica Giovanni, and Jose Arsenio Yumul. Para king kapayapan da ring kaladua da ring pakamalan tamung meangu na bie. Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelino, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Julieta, Job Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita, Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Eduardo, Valentina Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Ebert Eustaquio, Felicitas Croque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion David, Reynaldo, Saturnino, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia Cananan, Ronnie Reino, Jose Flores, Rey Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Jose, Apolonia, Among Damaso Hinco, Maria, Miguel, Uliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Rosendo Torres, Norma Diaz, Maria Castro, Jose Mariano, Bonifacio, Fermin, Nena, Maricar, Casimiro, Serafin, Valen, Vicente, Gorio, Violeta, Mercy Gasa, Jomar Ocampo, Jose Salvadora Parico, Vicente, Mercedes Serrano, Arsenio, Juanita, Jose, Ania Yumul, Teresita Fernandez, Javier Canlas, Melba Bautista, Teresita, Leonida, Tomas, Rodalin, Dominador, Lorenzo, Vicente, Virginia, Abelino, Antonia, Felix Senior, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginung Jesus, ika ing kekaming bie at pamanyubling mebie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing alang anggang pari ning bayung tipan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang ginawa kekaming kabalen ding banal ning kayarian ning banua, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pagkalam mu sana king ikaming mekakilala king grasya ning pangasubli nang mebie Kristong Ginu mi, mipasublian kaming mie alang kapupusan kawangis na, king kapamilatan ning lugud ning Banal a Espiritu, panyatang ning tauling aldo. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo, kasalukuyan nang susundu ing balak nang ipapate no ngan ding alagad ning Ginu, migsaria ya king arapan ning matas a saserdote. Menyawad yang kasulatan, pakilala keya karing sinagoga karin Damasco. Inawad ne iti ban keta mikakayupayan yang manyakap at midala Jerusalem karing sablang tuntunan king dalan ning Ginu, babai't lalaki. King pamaglakbe nang papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag king makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun, at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni mu rin, mibangun ka at malaus king siudad, karin sabian da keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam de ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya, dapot ala yang bitasang akakit. Inya telan de gamat at tinaid deng linub king Damasco. Kilub ning atlung aldo, e bitasang manakit. King kekaba na ring aldo, reta alang bitasang pengan o ininum. Karin Damasco, ating metung a alagad a milagyuan Ananias. Menakit yang pamipatilit a nung nu na sinabi ning Ginu keya, "Ananias." "Atyu ku keni, Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king kalye Matulid, at karin bale ning Judas, pangutang me ing metung a tau Tarso a milagyuan Saulo. Manalangin ya, at king metung a pamipatilit, ikit neng linub king bale ing metung lalaking milagyuan Ananias. At iti timpak no king keyang buntuk ding gamat na, ban manakit yang pasibayu." "Ginu," nganang mekibat Ananias, "dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a panyapta na karing pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damasco, magdalang kayupayan. Menibat karing pamuntuk da ring saserdote, ban pandakpan na la ring sablang mamaus king lagyu mu. Dapot ngana keya ning Ginu, sulung munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ban eng ipabalu ing lagyu ku karing pagano ampon ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ku keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku. Anya meko ya i Ananias, at melaus ya ketang bale. Kapatad a Saulo, nganang migsalita, ing Ginu yang mitubud kanaku, i Jesus a mismung pepakit keka king dalan kabang papunta ka keti. Tinubud na ku ban keta manakit kang pasibayu at mikatmuan ka king Espiritu Santo. Kanita mu rin ding balamu kaliskis asan, menabu la karing mata nang Saulo, at menakit yang pasibayu. Mibangun ya at pepabinyag ya. Inyang mekapangan ya, mibawi ing sikanan na. I Saulo, menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karin Damasco. Minta yang agad-agad karing sinagoga at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. Ya ing Anak ning Dios, ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ulitan taya pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Pakibat pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Pakibat pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Alle, alleluya. Alleluya. Alle, alleluya. Alleluya. Balu tamu king Jesucristo, tune yang mibangun ibat king kamatayan. Matagumpe Ari, balikdan mu keng mitmung ganaka. Alle, alleluya. Alleluya. Alle, alleluya. Alleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibabadbaran ding Judio at ngarang mipapangutang, makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing keyang laman ba tang tanggapan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman na ning Anak na ning Tau at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku atin yang bie alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku manatili ya kanaku, at aku manatili ku keya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku, at king uli na mabibie ku, antimu naman ing mamangan kanaku mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinapeng ibat banua. E ya anting pengan ding pipumpunan yu at kaybat mete la. Ing mamangan king tinapeng iti mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernaum. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. magnerbyos. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kanita pa pung seminarista ku, atin ku pung metung a kaluguran. Talagang sinubaybay ya pu king kanakung pamagseminarista, angga na pu nya pung magpari ku. At anya pung kayari na pu ning ordinasyun ku, anya pung lumapit ya, mebigla ku pu king kayang sinabi, ngana, "Jay," ngana. "Ay, Among," ngana pala. "Me-ordain na ku pu ketang aldo ngeni," ngana. "E na buring sabian pari na ka, e da na ka malyaring sabianan," ngana. "Tandanan mu, ustung ginawa ka king pangapari mu, sapingilan da ka," ngana. Sapingilan. E ku pu akalingwan ita. E ku pu akalingwan. Atin pung taung lumapit keka na e la mitakutan, basta ing prinsipyu da, sasabi lang tutu at antabayanan da ka. Ulitan ku pu ita. Atin taung tutu, mikakunu la, pero retang tune kaluguran, lalapitan da ka, ban sabian da ing concern da keka. King mumunang pamamasa, at na pung kasanting pakiramdaman ini pung mumunang pamamasa, nung makananu pung i Saulo, papunta ya pu king Damasco, at karin ya pu meganap ing ausan da pung conversion story na. Menabu ya pu king kabayu na, uling atin pu kanung masalang-masalang sulu a tinud king mata na, at kaybat menabu ya king kayang kabayu, at kaybat pu mebulag ya. At anya pung kayari nang mebulag, atin ya pung dimdam a bosis, ngana, "Saulo, Saulo, o bakit tutuligsan mu ku?" ngana. "Ninu pu ikayu?" nganang Saulo. "Yaku i Jesus," ngana, "ing tutuligsan mu." Uling papate na la pung Saulo deni pung miyayaliwang Kristiano. At tandanan tamu pu, nyang panaun pung paten de i San Esteban, anak ya pa mu pu kanita i Saulo. At anya pung tumua neng bagya, talaga pung tuligsanan na la at pamaten ding e gana-ganang Kristiano. O neng atin ya pung ausan metung a tau ing Ginu tamu. Ing lagyu na pu Ananias. Deng pung e gana-ganang Kristiano, abalitan da ne pu i Saulo, pate na la ngan. Inya pin pu sasalikut la ngan kiring miyayaliwang lugal. Inya pin pu, anya pung damdaman nang Ananias na papuntalan ne ning Ginu king limilagyuan Saulo, mitakutan ya. Uling pota, nung munta ya pu kang Saulo at pakayapan ne, pota panasakitan ne. Pero lawen ye pu ing attitude nang Ananias. Pintalan ne. Pintalan ne. Agyang atin yang kapikakunuan at mekad atin yang takut king pusu na, uling ing dadala na ing katutuan at tuturing neng kapatad i Saulo king kasalpantayanan, pintalan ne at ngana kaya, "Saulo, kapatad ko," ngana. "Pepapuntalan na ku ning Ginu, ban kanita ipasyag ku keka ing ganaka na." At anya pung tela ne buntuk, menakit yang pasibayu i Saulo. Kaluguran kung kapatad, e pu lingad king kaisipan tamu, i Saulo ya pin i San Pablo. Mekomberti ya at bandang tauli penaral ne ing mayap a balita na ning Ginu. Pero e na pu buring sabian pena iyang manaral king mayap a balita, e ne dapat antabayanan. Inya pin pu, ing panagkat kekatamu ngeni, ing maragul a kutang, ninu ring Ananias king bie tamu? Ninu ring meging Ananias, detang taung e mikakunu, mekad tatakut lang sabian da keka ing tutu, ban kanita ayustu da ka? Pero siniknangan da ing lub da, ban kanita sabian da keka king mali ing kekang gagawan. Ninu retang Ananias a magpasikan king kekang lub? A nung nukarin ating panaun, a neng kai mayna na ka pilubluban karing kapagsubukan king bie, at sabian da keka, "Atyu ku mu keni, e da ka lakuan, agyu mu yan." Dakal la pu rening tau ngareni. Pero minsan kakamuan tala. Bakit? Uling potang neng kai atin tamung buring gawan agyang e makaustu, pero potang sibianan da katamu, itamu pang mimimua karela. Bakit? E tamu buring tanggapan ing magkamali tamu. Nya kaluguran kung kapatad, o yan pu ing panagkat kekatamu. Kalupa ing Ginung Jesus, papadala yang taung mantabe kekatamu. Papadala yang taung manyita karing egana-ganang gagawan tamung e ustu. Papadala yang taung magpasikan karing pilubluban tamu, ban asadsad tamu ing kekatamung aldo-aldo pamibie-bie. Always remember, ngaku pin, ing kekatamung kasalpantayanan e ya mu tungkul king pamanyimba. Ing kekatamung kasalpantayanan e ya mu tungkul king pamangadi. Ing nasa na ning Apung Ginu kabang lalapit tamu kaya at kabang bebendisyunan na katamu, susulung tamu pangatau. Our goal in our faith is not just to change, ngaku pin, but to grow. Our goal is not just to change, but to mature. Ngaku pin pu kekayu, kinwentu ku nang misa na Domingo, e naman egana-ganang magbayu, susulung. Pero egana-ganang susulung pangatau, magbayu. Halimbawa, ulitan ku pu, Among, e na ku pu sisindi ngeni, nanu na mu, magsyabu na ku mu pu. Migbayu ka, pero ing kutang, sinulung ka? Ali ka. Among, e na ku pu male-late king obra ngeni, o nanu na mu, absent na ku pu. Migbayu ka, pero e ka sinulung. E egana-ganang magbayu, susulung. Pero egana-ganang susulung pangatau, magbayu. Makananu tamung magbayu, aliwa, makananu ta sumulung pangatau, e mu kapamilatan ing pamanalangin. Nune kapamilatan da mu naman detang taung magsikan lub, ban kanita iyustu da nung nanu itang dapat tamung iyustu. Kapamilatan da mu naman detang taung potang mangainata na pilubluban, pasiknangan da katamu at pangaku ra, misaldak tamu ngan king bie, e da katamu lakuan. Ninu ring Ananias mu king bie? Ninu ring taung magmalasakit keka? Ninu ring taung manantabe keka? Ninu ring taung magsikan lub mustu karing gagawan mung mali? Ila pu sana ring pangadi tamu kaniting misa, uling ilang papadala na ning Dios king bie tamu. Kaniting misa, pangadi tala, kalupa nang San Pablo, pangadi tala detang Ananias ding bie tamu. Amen. Talakad ko pu. Manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban isundu ne ing pamiparala karing taung mantabe kekatamu, ban kanita sumulung tamu pangatau. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia Katolika, magbalik sa keya ing malalam a debosyon king tune presensya a balamu wari meyna karing milabas a banua. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili, datang ya sana ing aldo a itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pablo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang pari a ating kasuyuan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, ban ayawad mitmung kababan king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing urung sulung a lub king kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil karing sagabal a mililisya karela king pamangilala kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang ausan dang Kristiano ing karelang sarili, dapot e balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Makiramdam kayu pu karing kekaming panalangin, o Ibpa, at isundu yu pu ing magparalang taung mantabe kekami ban sumulung kami, e mu king kasalpantayanan nune king kekaming pangatau. Iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli na ning kayapan mu, tinggap mi iting tinape, yampang mi keka tinape, bunga ning gabun ampon pipagalanan ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kayapan mu, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas at pipagalanan ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Mipuri ing Dios kapilan man. Apamatula na ka sana, Ginu, niting ain a daraun mi keka, king mipnung kapakumbaban ampon kapanisian. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, malugud mu la sanang pabanalan reting ain at tanggapan mu la sana ban kambe ra papalyarian mu kaming maging alang anggang daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King pamidaun na king katawan na king altar na ning krus, miyalilan lang ganap a sakripisyu ring ain ning matuang tipan, at king pamiyampang na keka king sarili na para king kaligtasan mi, ya pa murin kabud ing pari at ya naman ing korderong miyampang king altar. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, at ngamingan pung sasabi, Banal. Banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete. Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ing gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, i Santiago, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at king kayupayan, at king ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu mikakapatad tangan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Kaluguran kung kapatad, ining Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, mamantabe king panyulung ding pangatau tamu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ining Paskua purian taya, Korderong menatbus karing tupa. I Kristong alang dungis, alang sala, ding makasalanan king Ibpa sinut na. Aleluya, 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 aleluya. Bie kamatayan miyaskal la, makapagmula lang liwala na. Linaban para king bie mete ya, dapot mabie at magari kapilan man. Aleluya, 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 aleluya. Ding anghel karin patutuan da, pamburul karin atyu la pa. I Kristong kakung kapanayan mabie ya, kekayu muna ne karin Galilea. I Kristo tune pin mabie ya, ari ming matagumpe pakalulu ka. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamananggap mi karing banal a kalam mu kaniting misa, panigapu mi pu, king deti mu ring inutus nang gampanan mi ning Anak mu king kapigaganakan keya, makasulung la king lugud mi keka ampon karing kapara ming tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ninu ring Ananias mu king bie? E tamu sumulung pangatau nung kabud tamu mu manalangin. E tamu sumulung pangatau nung kabud tamu mu sisimba. Ing Ginu padala yang Ananias, detang taung magpaganaka kekatamu king ustu, detang taung miustu kekatamu, at detang taung mantabe kekatamu, lalung-lalu na potang mangaina ta na pilubluban. Pasalamatan ta la, at idaun tamu ing karelang panalangin king Ginu. Metung karing panyulung ning pangatau, ding Ananias ning bie tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo yang Paskua ning Dios, Kristo midaun ya. Mete at mikutkut ya, dapot ngeni mabie ya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya.